Better things, right? Better things for the year. What yuh have planned for the year? What is New Year's resolution? Other than the smiles. More money. More money. Okay, so the resolution is to have more money. I like it. Will you remember me when you have the more money? Of course. Come on, tell you what, huh? Cara come. She seh, "Of course." Well, my resolution, puppy. My resolution is to get back the sexy on, so I do the gym and all of these things. Feel it a go fit me? Oh. Wanna get some more money too. You think it a go work for me? Maybe. Want me go to the gym? Yeah. You sure? Mi nuh joke bout dem something deh, yuh know. Yeah, mi waan lose some weight. Which part yuh waan lose weight pon? My belly. That one? No man, that can't work. That belly I can live with. No bother with that. Belly I can live with. No bother with that. You look good. Anyway, I have your package for you. I wanna tell you thanks for your patronage. Thanks for inviting people to our service. And Happy New Year. We're wishing you all the best. And when you get all of the money you need. Same to you. Don't money fit her? Feel like money fit her. Yeah, money fit her. All right, have a good one. You have anything you want to say to anybody? No. Big up your friend dem from foreign. Who send that? No man, I know. Your money spend? No, my money buy it. Look at you, see if you go on so. True you work your own money and do your own things. Why she go on so? I want find one rich husband. You want find a rich husband? See man weh hold the camera? Him rich? But him married already, and that's a problem right now. That's the only problem. Okay. But mi a give you the hook up still, you know, 'cause mi know whole heap a rich man. So, the other New Year resolution is to find a rich husband. Abigail, pleasure. I will talk. And there you have it, on the delivery trail. Finding a new husband to Abigail. That's the next shipment. Next shipment, you. Mi a ship a husband.